Hoy os voy a hablar del error E8 de Midea, que es la IPM del ventilador. Generalmente esta placa va instalada detrás de las placas de control de los conductos, y hay muchas unidades de años anteriores, 2016, 17, 18, 19 hasta el 22, que también la usan para darle potencia evidentemente a sus ventiladores. Lo primero que haremos cuando lo vayamos a analizar será fijarnos en nuestro puente rectificador. Si tenemos, como veis aquí, está cortadito, por tanto esta será la parte positiva y esta la negativa, y los dos centrales serán la entrada de 220 voltios. Además no tiene ninguna confusión, porque aquí en el medio tenéis este balisto.